Koj nab seb. Muaj dab tsi tuaj pleev lub ntsej muag ntsuab xab tau luag. Plaub hli tag. Muab nqa lub tsho lawm ua. Tab nqa yuav pleev nyob tag nrho koj lub plab zog lub taub li. Tab koj muab lub tsho ua niam zoo. Cas twb pem tub tab tab me tsis ua li qhov tab tab ua li qhov ntxhab no na yom. Yog lawm. Luaj teb ho li ntoo luaj nuav xwb yog thaum koj ua yus ntoo yus ntoo laus na. Twb tsis tshua ib qho yus ntoo laus li ces tej no. Cov no puav leej ntsuag ntoo, ua ntej yus ua qaab yus, ua qaab yus, 25 xyoos, luaj nuav ua qaab yus. Ua 25 xyoos mas ntoo luj yog hos. Kuv thaij, thaij mus teb tag. Cov no yog txiv qab nkig ua. Tag Hi xeej xwb. Hi xeej ces na, muab nqa pleev ntsuab xab. Ub, tsis kuaj koj. Vi phạm cộng đồng. Rab phom no. Nej tuav kom rab phom kuaj qhov TikTok, muaj ib pab Hmoob me nyuam tas, công an nhìn thấy công an lên bắt em, nó ntshai muab xuas hab ni. Thov zam ntshai, li em cho thêm tiền xe buýt này. Em gửi ít tiền xe buýt này. Kawm saib ces nquas phom tag, ces nquas qhov TikTok mis los muab xuas. Cuaj no nub pw li koj xwb muaj kawg. Kuv cov ntoo ntoo nkeeg mus kawg, ntoo nkeeg puab twb ua ib cov ev cov ntoo ntoo nkeeg, lub qhov muag luv luv, lub plab zem zem, tej nyuag tes nyuag taw tej yau yau. Lub plab mas nuj nyob.